Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku, sahabatku, jamaah yang dimuliakan Allah, mengawali majlis ilmu ini, mari kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah sampai saat ini masih memberi kita peluang untuk menikmati hidup di dunia ini. Marilah sahabatku, saudaraku, kita isi sisa-sisa umur kita ini kepada sesuatu yang bermanfaat buat diri kita, baik manfaat di dunia, apatah lagi manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tidak lupa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah. Maaf. Saudaraku yang berbahagia, saya tidak lupa mendoakan diri saya, diri saudaraku, sahabatku semua, sekeluarga. Semoga Allah hindarkan kita dari musibah COVID-19 ini, insyaAllah. Dan semoga juga COVID-19 ini segera berakhir dari negeri kita ini. Jamaah yang berbahagia, sahabatku yang tercinta, kita minggu lalu membahas tentang pintu setan atau pintu iblis untuk masuk menggoda manusia. Ya, hari ini kita bahas halaman 533 kitab Tanbihul Ghafilin jilid 2. Halaman 533. Ya, minggu lalu kita bahas pintu-pintu iblis. Pintu mana? Dari mana iblis masuk dalam rangka menggoda manusia? Kita dah bahas di antaranya 3 perkara. Satu di antaranya pintu rakus. Rakus dan buruk sangka. Ini salah satu pintu iblis. Ya, pintu yang iblis masuk dalam tubuh kita. Yang kedua, pintu panjang angan-angan, tulul amal, yang suka berangan-angan panjang. Kita dah bahas. Yang ketiga, pintu ingin hidup bahagia saja, ingin sedap hati je. Nah, itu dah 3 dah kita bahas. Nah, yang keempat ini kan kita mulai bahas. Pintu mana lagi tempat iblis masuk menggoda kita manusia? Yang keempat, pintu ujub.
Ujub. Apa itu? Bangga diri. Saudaraku yang berbahagia, jadi orang alim bagus. Bagus. Tapi merasa diri lebih alim dari orang, itu ujub. Itu ujub. Itu pintu iblis. Menjadi orang alim bagus. Merasa diri sudah alim, itu yang ujub. Jadi orang baik, bagus. Jadi orang baik bagus. Merasa diri lebih baik atau merasa diri sudah baik, itu ujub. Itu pintu iblis. Merasa diri jadi orang pandai, bagus. Bagus jadi orang pandai. Tapi merasa diri lebih pandai, merasa diri sudah pandai, itu ujub. Itu ujub. Merasa diri lebih kaya dari orang, merasa diri lebih pandai dari orang. Kalau aku tak ada, semua benda ni tak jadi. Oleh karena itu, kita mesti lawan. Dengan apa? Sifat tawaduk, rendah hati. Ya, dalam Quran surat Hud ayat 105. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faminhum saqiyun wa sa'idun. Maka di antara mereka ada orang yang celaka dan ada orang yang bahagia. Di antara mereka, kata Allah, ada orang yang celaka dan ada orang yang bahagia. Nah, orang yang celaka siapa? Orang yang ujub. Orang yang ujub itu adalah orang yang celaka. Kenapa? Karena dia telah buka pintu agar iblis masuk menggodanya. Tapi orang yang bahagia siapa? Orang yang tawaduk, yang rendah hati. Ya. Banyak kita jumpa ada orang beribadah, buat amal soleh, bangga. Masuk dalam media sosial, Facebook. Mungkin niatnya itu, ialah saya katakan, saya tidak mengatakan niatnya riak, pamer, tapi kan buat apa nak sebut-sebut? Tulis besar-besar, pasang status. Alhamdulillah, walaupun berbuka dengan ikan masin, tapi nikmat rasanya. Orang tahulah kau puasa. Macam tawaduk, tapi utuk ujub. Alhamdulillah, dapat juga solat tahajud 2 rakaat malam tadi. Boy, orang lain pun tahajud, brother. Tapi tak cakap pun. Alhamdulillah, kami pergi rumah anak yatim. Sedih tu anak yatim. Kami pun bagi sumbangan pada anak yatim. Iblis ni memang power. Memang hebat dia. Kau buatlah amal ibadah. Buatlah. Yang penting amalmu itu tidak diterima Allah. Caranya macam mana? Masuk pintu ujub. Pintu ujub. Saudaraku, sahabatku yang dimuliakan Allah. Iblis, laknatullah alaih. Kenapa tidak mau sujud kepada Adam? Artinya, kenapa tak mau hormat pada Nabi Adam? Bukankah itu perintah Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz qulna lil malaikati isjudu
li adama fasajadu illa iblis. Abaw istakbar wa kana minal kafirin. Ingat kata Allah ketika kami berfirman kepada seluruh malaikat supaya sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Seluruh malaikat sujud, yang tidak sujud siapa? Iblis. Kenapa? Abaw istakbar, angkuh dan sombong. Angkuh yang sombong itu wujud karena ada sifat ujub. Bangga. Kau tak tahu siapa aku. Wa kana minal kafirin. Sungguh engkau termasuk golongan kafir. Apa kata iblis? Bila Allah tanya iblis, kenapa engkau tak mau sujud? Kata Allah. Kenapa engkau tak mau sujud? Itu perintahku, kata Allah. Aku yang perintahkan. Buat aja lah. Apa jawabnya? Ana khairu minhu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aku lebih baik dari dia. Siapa itu? Dari Nabi Adam. Merasa diri lebih baik, itulah ujub. Merasa diri lebih alim, itulah ujub. Merasa diri lebih hebat, lebih pandai, itulah ujub. Itu mesti kita singkirkan jauh-jauh dari sifat kita. Tutup pintu itu. Buka pintu tawaduk, rendah hati. Ya. Jadilah orang yang biasa-biasa saja depan manusia. Aku datang tidak menambah jumlah. Aku pergi tidak mengurangi jumlah. Itu dia. Jadilah orang yang biasa-biasa saja depan manusia. Jadilah orang yang paling hina di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ujub, sifat ujub, bangga, suka menunjuk-nunjuk kebaikan, itu salah satu pintu iblis masuk ke dalam diri kita untuk merosak hidup kita. Oleh karena itu, tutup pintu ujub. Kita bersedekah, tiba-tiba iblis masuk supaya kita bangga dengan sedekah kita. Pikirkan baik-baik. Apakah kita mau sedekah kita ini jadi amal soleh? Mau? Ikhlas. Singkirkan sifat. Kalau kita ujub dengan amal itu, berarti kita telah membatalkan pahala amal kita. Na'udzubillah. Jemaah yang berbahagia. Sekarang katalah. Kita sedekah, bagi sumbangan $100. $100. Kita solat tahajud 10 rakaat. Kita baca Quran 3 juz. Banyak pahalanya tu. Banyak pahalanya. Tapi kalau kita buka pintu sehingga setan masuk, bayangkan, pahala baca Quran habis, sedekah $100 habis pahala dia. Ya, baca Quran 3 juz pun habis. Tak sayang ke? Tak sayang ke? Duit $100 habis, pahala tak dapat. Baca Quran 3 juz, pahala tak dapat. Padahal baca Quran 1 huruf 10 pahala. 10 pahala 1 huruf. Kalau 3 juz berapa huruf? Solat tahajud, berapa besar pahala dia?
Tapi itulah tugas iblis. Kau buatlah tahajud. Engkau buatlah sedekah. Kau bacalah Quran. Tapi yang paling penting, semua yang kau buat Allah tak terima. Caranya macam mana? Ditanamkan sifat ujub. Sifat riak, pamer, tunjuk-tunjuk. Inna yasir min riak syirik, kata Nabi. Sedikit saja dari pamer, dari riak itu adalah syirik, kata Nabi. Syirik. Jadi sekali lagi hati-hati. Kita yang beramal, mudah-mudahan terhindar dari sifat ujub. Kita mohon pada Allah, ya, berbanyak baca doa ketika solat, ya. Selepas solat, ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dinika wa ta'atik. Wahai Allah yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkanlah hatiku dalam taat menjalankan agamamu ini. Itu yang keempat. Yang kelima, ini lagi, meremehkan teman dan tidak menghormati mereka. Siapa ini? Orang sombong. Apa itu sombong? Batrul haq wa ghamtun nas. Definisi sombong itu, makna sombong itu ialah batrul haq, menolak kebenaran, dan wa ghamtun nas, meremehkan orang lain. Lu siapa? Kacang lalu. Small matter. Gua tak pandang lu lah. Apa ni? Inilah orang sombong. Jamaah, orang kalau sombong dinasihati tersinggung dan mencari sejuta alasan untuk membenarkan dirinya. Itu orang sombong. Cubalah nasihati orang sombong kalau nak tanya. Tak percaya. Tanyalah. Cubalah. Ada orang sombong, nasihat, tengok apa efeknya, apa akibatnya, apa cakap dia. Dia akan cari sejuta alasan nak benarkan diri dia. Dan dia akan tersinggung. Itu orang sombong. Kita nasihati, tersinggung. Walaupun kasih dalil Quran ke hadis ke, tapi orang yang tawaduk beda. Orang tawaduk kalau dinasihati, dia merenung, muhasabah diri, menyadari diri. Itu tawaduk. Iblis juga perangai sombong lah. Ya. Apa yang kita nak sombongkan, jamaah yang berbahagia? Saya ingat, ya, sebuah tulisan, sebuah kisah seorang pemabuk dengan seorang wali Allah yang cukup terkenal, Syekh Qadir Jalani, Abdul Qadir Jalani. Satu hari dia telah berjumpa dengan orang mabuk, bertemu seorang orang mabuk. Renungan kita bersamalah. Orang mabuk tu cakap apa? Tuan, boleh saya tanya sikit? Boleh. Betulkah segala sesuatu maaf. Betulkah segala sesuatu itu izin Allah? Betulkah segala sesuatu itu kehendak Allah? Betul. Betul. Saya nak tanya sikit, boleh? Boleh. Boleh tak Allah jadikan saya menjadi orang yang tak seperti Tuhan?
Boleh tak? Boleh. Allah Maha berkehendak. Allah Maha berkehendak. Allah boleh buat apa saja. Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Oh, berarti orang jahat macam saya ni boleh jadi baik macam Tuhan kalau Allah berkehendak. Oh ya, betul. Saya tanya lagi, Tuan. Boleh tak Allah jadikan Tuan yang taat ini jadi ahli maksiat, pemabuk? Boleh tak Allah jadikan? Terdiam Syekh Abdul Qadir Jilani. Tak berbunyi. Dia merenung. Yang muncul apa? Bersyukur. Jadi sekali lagi jamaah yang berbahagia, ketika kita boleh solat, ketika kita boleh sedekah, ketika kita boleh melaksanakan haji, bila kita boleh bayar zakat, jangan sombong. Jangan sombong. Ingat Allah. Ya, dalam Al-Quran surah An-Nur 21 dijelaskan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan fadilahku, kata Allah, kalau bukan anugerahku, kata Allah, tak ada orang yang baik selama-lamanya. Kita boleh baik ni karena Allah berikan rahmat dan hidayahnya. Kalau rahmat dan hidayah Allah tak Allah berikan pada kita, kita silap-silap jadi bergajul, samsing jugalah. Kita boleh sedekah kenapa? Karena Allah beri hidayah. Lalu kalau kita sombong macam mana? Kalau Allah tarik rahmatnya, Allah tarik hidayahnya, makanya saya katakan jamaah yang berbahagia, renungkan firman Allah dalam surat Al-Munafiqun ayat 8. Ya, di mana dikatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahil izzatu walirasulihi walilmu'minin. Kekuatan itu hanyalah bagi Allah, bagi Rasulnya, dan bagi orang-orang yang beriman. Maka jangan pernah meremehkan teman dan jangan tidak menghormati mereka itu. Jamaah, saudaraku, semua orang punya, dan semua orang punya masa depan. Sejahat apapun orang itu, sesamsing apapun seseorang itu, ingat, pintu surga tetap terbuka untuk dia, asalkan dia mau masuk ke pintu taubat dengan taubatan nasuha. Sejahat apapun orang itu, asal mau bertaubat, insya-Allah surga welcome. Tapi sealim apapun orang itu, sebaik apapun orang itu, pintu neraka senantiasa terbuka untuk dia kalau dia sombong sikapnya. Saya ulang balik. Sealim apapun kita ni, sebaik apapun kita ni, pintu neraka masih terbuka untuk kita. Kalau dalam diri kita ada sifat kibri, sombong. Iblis tu keluar dari surga pasal sombong lah tu hari. Abu Astakbar, angkuh dan sombong.
Iblis dalam surga, brother, sombong. Allah keluar, kata Allah. Kita belum masuk lagi, brother. Kita belum masuk surga, sahabat. Masih di luar surga. Sombong, pak. Yang dalam surga, keluar. Kita yang di luar ni sombong nak masuk. Bukan kita ahli jawatan kuasa surga tu. Ya. Jangan ingat senang-senang nak masuk surga. Ingat siapa ahli jawatan surga tu. Ingat. Ya. Jauhkan sifat sombong tu. Kembali lagi pada sifat tawaduk, rendah hati. Selanjutnya, yang keenam. Ya. Yang keempat tadi, kita bahas pertama tadi, si pintu ujub. Yang kedua, pintu sombong. Yang keenam, pintu dengki, hasad. Ya, ini berpunca dari sombong semualah. Orang kalau dah sombong, ujub. Kalau dah ujub, hasad. Kalau sudah hasad, dengki. Dah dengki, iri. Sudah iri, pendendam. Sudah pendendam, pemarah. Setelah itu apa? Tensi naik. Habis itu, stroke. Allah dah tentukan segala sesuatunya. Jodoh engkau sianu, jodoh aku sianu. Rezeki engkau segini, rezeki aku segini. Selesai. Rezeki engkau takkan pindah pada aku, rezeki aku takkan pindah pada engkau. Apa lagi yang buat kita dengki sama orang? Apa yang buat kita dengki? Rezeki dia Allah dah tentukan, rezeki saya pun Allah dah tentukan. Rezeki saya takkan pindah dengan dia, rezeki dia pun takkan pindah dengan saya. Apa yang saya dengkikan? Kalau saya dengki, berarti saya dengki dengan takdir Allah. Ini kadang-kadang kita, ya Allah, ya Allah. Adik-beradik, saudara, mara, berdengki. Adik beli kereta, kita pula yang semput. Kereta yang naik bukit, dia yang semput. Tengok orang beli kulkas, beli Xbox, dia yang kedinginan. Apa? Dengki tu apa? Iri tu apa? Tak boleh senang tengok orang, tapi dia senang tengok orang susah. Itulah dengki. Cuba renungkan sejarah Habil dan Kabil tu. Adik-beradik berela membunuh. Saling membunuh. Kenapa? Kerana rasa dengki, iri. Adik-beradik kerana dengki, iri, tahan tak tegur siapa. Sembahyang juga tapi tak tegur juga. Padahal Nabi cakap siapa tak tegur lebih dari 3 hari, Allah tolak amal ibadahnya. 3 hari lebih tak tegur, Allah tolak amal ibadahnya. Ini dah 3 tahun tak tegur siapa. Allahu Akbar. Itulah. Ya. Renungkan firman Allah dalam surah Az-Zukhruf ayat 32. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya. Kami telah menentukan antara mereka penghidupan mereka dalam kehidupan dunia. Macam saya cakap tadi. Jodoh Allah dah tentukan masing-masing. Umur Allah dah tentukan masing-masing. Engkau dengki macam mana pun lah, takkan memanjangkan umur. Rezeki Allah dah tentukan masing-masing. Apa yang buat kita dengki lagi? Apa? Dia kaya. Memang Allah dah tentukan dia jadi kaya apa?
Apa yang buat kita dengki? Semuanya Allah dah tentukan. Oleh karena itu, jamaah yang berbahagia, tutup pintu dengki ini, kita buka pintu syukur. Buka pintu syukur. Ya, pintu hasad, dengki, iri. Orang beli kalung, dia demam. Ya, orang beli rumah, dia sakit. Orang beli villa, dia yang meninggal. Apa ni? Al-hasadu yakulu hasanah. Dengki ni akan menghapuskan amal ibadah. Iblis tu sekali lagi dalam sejarah. Ribuan tahun iblis itu sebelum dilaknat beribadah pada Allah. Tapi kerana perasaan dengki dia pada Nabi Adam, habis ibadah dia. Ribuan tahun tu beribadah. Riwayat mengatakan 8,000 tahun dia beribadah. Waktu itu namanya Izazil. 8,000 tahun beribadah. Kerana dengki dengan Nabi Adam, habis ibadahnya. Hati-hati kita ni. Berapa tahun baru beribadah? Paling 10 tahun, 20 tahun. Taruhlah 50 tahun, taruhlah 70 tahun. Iblis itu 8,000 tahun dia. Dengki, habis. Kita berapa tahun? Dengki, habis kita. Hati-hati. InsyaAllah, sambung di lain kesempatan lagi. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.